Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak tho ṭha cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2024 December ni 6 tlawngkai ni nga zing kan thuthan ding pawl cu Myanmar ram thu ah India in fair takih thulai dinpi dingah an nor. Bamaw do awknak ah ralven camp pasarih le raldo tank pahnih KIA in an la thei. Sagaing peng Ungdaw ih SAC ralkap veivak an rak kap ih pakhat a thi, hriamhma ngah an tam. Mandalay ramṭhen Maha Aung peng ah tidai zemtu SAC in ralkap dingah an kai. Ṭhilin khuapi kah an tum thlang ruangah mipi suak dingin Pa Ah Pha in an theihter. Minchian le Pakokku ah SAC ralkap do an tong ih thi le hriam an um hnuaihni. Yitasi ih SAC operation nam an tong, thi le hriam an tam ruangah ralkap thazaang an bet aw rero timi pawl le ramleng thuthang, Mizoram West Phaileng ah Zofest 2024 puai hlunghlai zetin an hmang. Mizoram Mualkawi Zokhawthar zin ah rit theih si tamtham zet an kai. India thilri phur lawngpi a pil, damkhawsuak mi 12 cu Pakistan in an run suak ti thuthang pawl kan run phuang ding. Myanmar ram thuhla ah India in fair takih thulai dinpi dingah an nor. India cozah in Myanmar ram thubuai relfelnak thu ah dothlengtu mipi lam zohsak in thulai hawl dingah le a dikmi fehphung kengkawh dingah Myanmar ram hrang cangvaitu zatlang pawlkom pali in thusuah tuah rori in an ngen tiah thei a si. Min Aung Hlaing le SAC in tharum hmang ih thuneihnak an lak ruangih ra suakmi Myanmar ram sung buainak cinfelnak, remdaihnak le federal democracy dinsuah theinak hrang India cozahpi in a rak sawmdawlnak kongah SAC lam hmuah official in sawm si in dothlengtu mipi lam cu a thup a thli lawng ih a tonmi hi naihniam awk dan dik a si lo tiah an sawhkhih. Hiti thusuah tuahtu hi India for Myanmar, Blood Myanmar Campaign, Defend Myanmar Democracy, Generation Solidarity Coalition of Nationalities timi zatlang pawlkom pali pawl an si. India rampi hin venghnen ṭha si a duh ngaingai ahcun thulai hawl taktak dingah le Myanmar ram thuhla ah langhngan in siseh, a pehhel in siseh, a pehparmi ramsung ramleng pawlkom pawl thawn kut an kaih awk a ṭul. Myanmar mipi ih ngiatmi ramkhel thu le remdaihnak a par le a rah ngaingai a suah tiangin democracy pa bik cancang takih hoha dingah thungaithlak in an ngen thu an rel lang. Cun venghnen ram pawl le leitlun ram dang khal in Myanmar thu thawi pehpar in bom an duh ngaingai a si ahcun dothlengtu mipi lam le SAC le an pehparmi pawlkom pawl karlak ah hen nei lomi lamzin le ṭanhmun felfai nei hram dingah cuih zatlang pawlkom pali cun an lailang tel fawn. Bamaw do awknak ah ralven camp pasarih le raldo tank pahnih KIA in an la thei. December ni 4 ni 5 ti pawl ah khan Bamaw le Siman karlak ah SAC le KIA kah awknak nasa zet a suak ih KIA lam in SAC ralven camp pasarih le raldo tank pahnih an laksak thei tiah thei a si. December ni 4 zingpit nazi 5 hrawng ihsin an kap aw thok. SAC lam in vanzam in bom an ra thlak. Khuapi sung um pawl kan hran tang thluh. Inn sungah kan kharhkhum aw thluh hai, tiah tualsungmi pakhat cun a rel. Mumau ih Khamaya 430, Siman ih Khamaya 319 le Khamaya 601 ralven camp pawl KIA kut sung ihsi laksal tumin SAC lam in operation an run tuah ih Bamaw le Siman karlak an thlen lai fangah KIA in an rak nammi a si. December ni 4 ah khan Khalaya 49 ih ralven camp a simi Nyaungpinta camp le Phankha Kung camp hleiah SAC ralkap bukhuarnak Bamaw phun sangtlawng, Minhla, Tazi, Nampha ti pawl cu KIA in an rak la. Tuiṭum kah awknak ruangah Bamaw khuapi vengṭhen pathumnak ih mipi thi hlo an um ih a tlansuak duh pawl khal SAC in khuapi suahnak kezin le tidaizin khal an khambet thluh ruangah mipi an hran tang tiah thei a si. Sagaing peng Ungtawi SAC ralkap veivak an rak kap ih pakhat a thi, hriamhma ngah an tam. Sagaing ramṭhen Sagaing peng sung ih Ungtaw khua ih bukhuar SAC ralkap raveivak pawl cu Tawduain Ṭuatpi local PDF in an rak kap ih SAC ralkap pakhat thi in hriamhma ngah an tam, tiah an hotu pakhat in a rel. Mizan zing nazi 11 luan hrawngah khan Ungtaw khua ihsi saklam kau tikhur kiang ih hmunram fang ih raveivak SAC ralkap pawl an rak kap ih thi le hriam an um ruangah SAC lam cu an tlanzam ih mipi ralkap khal himdam tein dung an sip sal, tiah thei a si. Hi kah awknak ah hin Tawduain Ṭuatpi local PDF, Sagaing Pahkahphah le Generation Z Power pawl an ṭangkhawm, tiah thei a si. Mandalay ramṭhen Maha Aungmi peng ah tidai zemtu SAC in ralkap dingah an kai. Mandalay peng Maha Aungmi peng sungah tidai zemtu pa Kawng Ṭhet San cu SAC ralkap thar lak luh dingah an rak kai, tiah Kawng Ṭhet San ih rualpi pawl in an rel. December ni 4 ni zinglam nazi 10 hrawngah khan vengsung tidai zem ih poksuak Ku Kawng Ṭhet San cu Aung Chian I veng lamzin nambat 36A le 70A tonawknak zin sawm a thlen fangah SAC ralkap le venglal pawl in ralkap na luh a cu, tiah an rak kai ih venglal inn ah an hruai cih. Ku Kawng Ṭhet San ih a nu le pa simi U Caw Naing le Daw Tin Tin in an va dawi thlun cih nain phorhsuak thei loin Mandalay tlang hram ih Khalaya 95 Battalion ah an kuat, tiah thei a si. Ku Kawng Ṭhet San hi vengsung tidai zem ṭheu a si. Vengsung dawr pakhat ah lita 20 tidai dur an run cahmi va pe ding ih a feh zawng a zingzing in an rak kai mawle. Ralkap na ṭuan ha a kim, tiah an kaihmi a si. Venglal inn ah an hruai cih. A nu, a pa le sungkhat pawl in an vun dawi thlun. Sumpai ih tlen nan ti khal le kan tlen mai ding kan hreh lo, an ti nain sumpai kan ṭul lo, milai si kan ṭul, an ti ih Mandalay tlang hram ih Khalaya 95 Battalion ah an hruai cih. Tlen a ngah lo lawlaw, tiah Kawng Ṭhet San ih rualpi pakhat in a rel. Ku Kawng Ṭhet San hi innsang nei a si ih hiti an hruai ah hin kum 3 mi a fa le a nupi a tan a si. Ralkap thar training a nawlriatnak hrangih an kaihmi a si ih amai zawngah mino panga khal an kai tel ve, tiah thei a si. December ni 2 ni ah khan Mandalay ramṭhen Mitta peng ih khuate pawl ah bus pakhat le ralkap mawtaw thawi pokin a nawlriatnak ralkap training hrangah mino an khawm ciamco dah. Ṭhilin khuapi kah an tum thlang ruangah mipi suak dingin Pa A Pha in an theihter. Magui ramṭhen Ṭhilin khuapi sungih SAC ralkap bukhuarnak hmun pawl thungaithlak ih an kah thlang ding ruangah mipi in khuapi suahsan dingin Ṭhilin peng Pa A Pha cun an theihter. SAC ih ukram a simi Ṭhilin khuapi cu suahsan hrih dingah le mipi ralkap ukram sungih ra beu dingah an thusuah ahcun an rel lang. December thla ni 31 ni khel in mipi suak thluh dingah ralrinnak netabik an pek thu le SAC kut hnuai ih Pyusawṭhi pawl khal mipi ṭaang sungih ra lut dingah an sawm thu an ngan lang tel. An nikhiah khel ih suak lo cu neta ih thil cangmi ah ṭuanvo an lak lo ding thu Pa A Pha ih ṭuanvo neitu pakhat cun a rel fawn. Minchian le Pakokku ah SAC ralkap do an tong ih thi le hriam an um hnuaihni. Mandalay ramṭhen Minchian khuapi ah mawtaw thawi ra feh SAC ralkap pawl cu Minchian Black Tiger, MBT pawl in kutdirh bom in an rak puah ih ralkap pahnih an thi, tiah an hotu Bu Maih Khe in a rel. Mizan sun December ni 5 ni simlam nazi 2 le khuai hrawngah khan Minchian peng Myohchun khua ihsi Minchian khuapi lam pan ih ra SAC ralkap mawtaw cu khuahnar ah kutdirh bom in an rak puah ih ralkap pahnih an thi ih tuahmawhmi ziangmawzat an um, zinzoi rero lai an si, tiah an rel. Hiti an rak donak san cu December ni 4 ni SAC vanzam ih mipi nunnak a lakmi phulei samnak hrangih an tuahmi a si thu ralruk kaihruaitu Bu Maih Khe in ramsung media pawl hnenah a sim. November ni 28 ni ah khan Pakokku vanzam ṭum hmun ih SAC hmun cu rocket 30 in an rak kap. November ni 23 ni khalah rocket pasarih in an kap ih a ṭum hnih in SAC lam thi le siatsuah aw an tam, tiah an rel. Hiti va dotu hi Shuingyami PDF le an ṭanpi pawl an si, tiah thei a si. Yitashi ih SAC operation nam an tong, thi le hriam an tam ruangah ralkap thazaang an bet aw rero. Bago ramṭhen Yitashi peng nitlaknak lam ih Sittaung tivapi tluan hrawh ih operation run tuah SAC ralkap 100 rual cu December ni 5 zing nazi 8 ah nam an tong ih SAC lam thi le hriam an tam ruangah bawmtu an run thlah, tiah Yitashi ṭangrual operation kaihruaitu pakhat in a rel. Nazi 5 sung hrawng an kap aw ih SAC lam mi 20 hnakih mal lo an thih hleiah hriam ngah ziangmawzat an um ruangah thazaang silhkhah aw dingin ralkap an run thlah bet, tiah thei a si. Mipi ralkap panga in hriam an ngah ih ziangtik lai khalah kah awknak suak thei ringring a si ruangah mipi veivak ralring thiam dingah Sittaung Mitwan Yitashi Pupawng Sitchin ih a phuai cun ralrinnak pe in an than. Ramleng thuthang. Mizoram West Phaileng ah Zofest 2024 puai hlunghlai zetin an hmang. Mizoram zirlai pawl MZP hohanak in Zofest 2024 puai cu Mizoram West Phaileng ih Lalbuanga Sailo Run ah November ni 3 ni ah khan hlunghlai zetin an hmang, tiah Lamtluang Online News in English cun an ngan. Hi Zofest puai hi Mizoram State le Venghnen State pawl hleiah ramleng ihsi khalin khuallian le mi ziangmawzat in an ra zawh ih Mizoram State Chief Minister Pu Lalduhoma khalin a telpi, tiah thei a si. Tuikum Zofest 2024 ih a thupi cu Hrui Khat Vuan In ti a si ih Chin artist le khuallian pawl khalin an va telpi thu thei a si. Mizoram Mualkawi Zokhawthar zin ah rit theih si tamtham zet an kai. December ni 4 zanṭim nazi 12 le minit 15 cek cia khan Mizoram Champhai District sung ih Mualkawi Zokhawthar khawkar lakah hmunram duty pawl in mi pathum kut ihsin heroin kawp 21, methamphetamine kg 2 le .288 an kai, tiah Mizoram thuthang hram in an ngan. Excise and Narcotic, Assam Rifles le Champhai Sub Headquarters YMA Kumpuan Committee ṭangrual in rak bawh in an rak kaihmi a si. A phurtu pawl cu Lalhruaitluanga kum 56, Champhai Electric Veng, Lalromawia kum 44, Champhai Zion Veng le Lalruatmawia kum 42, Vaphai khua ti pawl an si. Sualmawh nei ih puhmi mi pathum cu NDNPS Act hmangin thubuai orhter an si ih Champhai District Session Court ah an hruai thu thei a si. India thilri phur lawngpi a pil, damkhawsuak mi 12 cu Pakistan in an rak run. India thilri phur lawngpi pil ih damkhawsuak mi 12 cu Pakistan tipi kilhimnak agency, PMSA in December ni 4 ni ah khan himdam tein an rak run suak, tiah Reuters thuthang cun a ngan. Pakistan caan siar ih zinglam nazi 10 le minit 20 ah India ram Mumbai tipi runsuahnak tawlreltu in PMSA hnenah India thilri phur lawngpi pil ihsi damkhawsuak an um le um lo rak hawlbawm dingah email an kuat. India thilri phurhnak lawngpi MSVAL cu Pakistan sumdawn zung EE tipi ram sungih pil a si ih PMSA cun runsuahnak thilri khimkhuah zet ih phur in an pok cih. An kiangkap ih khualtlawng lawng veivak khal bom an dil phah ih zualko speed in cangsualnak hmun lam cu an pan cih. Cuih India thilri phur lawng pil ihsi damkhawsuak lawng hnaṭuan mi 12 cu bawmtu nei loin runsuahnak lawngte sungah an rak um. PMSA le a bawmtu lawng cun an runsuah hnuah India tipi kap kiltu lawng kut ah an ap fel, tiah thei a si. Thuthang a ṭhalam than hi a mal zet ih kan ram dinhmun ṭhat lo ruangah thuthang rapthlak zetzet, ngainuam lo zetzet kan than ṭheu ih a ngaitu kan lo hmaisong nasa. Tuizing ahcun Baibal bung cang pakhat tein net kan khar ding. Bawipa amah cu na hnenah a um ding ih a lo hruai ding. A lo tlansan lo ding ih a lo hnong lo ding. Curuangah na thin nau hlah seh, na thin khal phang hlah seh, tiah a ti. Daan Peksalnak bung 31 cang 8. Kan thuthang